Mènta Imam Suyuti nèka rabu, kiamat nèka samangkèn omorra dâpa' karè èlmona, karè 300 taon. Maka tèngghi akhèr ta' kasambu'. Bâdâ sè silaturahmi ka gereja. Bâdâ orèng sakabây sè terbaru, Festival Neng dan Gus. Kèyaè ngajhârin maksiat, tèngghi. Rabina teng-teng kota orèng. Bân-bânnè pesantren nè'-kènè' nèka 20.000 pesantrenna. Pesantren Ka'rowa 20.000, Ka'rowa 15.000, Ka'rowa pesantren Jurajati panutan para. أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadhâjâna para seppo, para tokoh, para kèyaè, khususèpon Al-Habib Alwi Al-Idrus, sè dâri Bhângkalan, Al-Habib Abdul Qadir Ba'bud, sè dâri Probolinggo, sè insyaallah bhâkal aparèng mau'idhah è tempat ka'dinto marèna. Mètorot informasi, kabhâr la bâdâ parjhâlânan dâri Propo menuju ka'dinto. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Para panitia pelaksana pengajian peringatan Tahun Baru Islam 1444 Hijriah, sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi. Ta' loppa aparat pemerintah, khususèpon Kepala Dhisa Harangberang Dâjâ, Bapak Muhammad Tony, sè jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Para undangan, para rabu, para hadirin, para hadirat, para panitia, Laskar Sakera sareng sadhâjâna, petugas-petugas keamanan sareng sadhâjâna, para bapa', para èbhu, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan pagi arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sadhâjâ menghadiri acara pangajiân kalabân rangkaian acara sè acem-macem, molaè bhâghellâ', Fatihah, Ratibul Haddad, shalawat, macem-macem acara. Malar moghâ nèka mangèbâ'â manfaat sè sanget bânnya' dâ' ka sadhâjâna, dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, along-polong bân para habaib, para ulama, ulama'us shalihin, ulama-ulama'us shalihin neng sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Karna para rabu sè molja, èsebbhuttaghi neng kitab Manhajus Sawi fi Syarhi Thariqati Ali Ba'alawi. Neng akhèrat nèka ghu'-lagghu' ètemmo manfaatta apolong bân orèng-orèng bhâghus. È ka'issa' èterrangaghi para bapa', para èbhu, bâdâ orèng nèka èpamaso'a ka naraka. Èjhâghi ghu'-lagghu' ma' ètemmo kadâ', coba. Iyâ, mon ilham bi' Allah Ta'ala, èparèngè onèng. Nèka Habib Zain sè nganggit kitab nèka, para bapa'. Habib Zain Madinah. Neng akhèrat nèka bâdâ orèng èpamaso'a naraka. La èpèkot, la èghibâ'â ka naraka karna bânnya'an dhusa bân kamaksiatan. Bi' Allah Ta'ala èpakon parèksanè. Tanya'aghi malaèkat, orèng sè èpamaso'a naraka rowa mungkin nyamana padâ bân orèng soleh tekka' sèttong sadhunnya. Maka Allah Ta'ala mangaonèngè para bapa', para èbhu, tapè bi' Allah Ta'ala pagghun èpakon tanya'aghi. Ètanya'aghi, "Sapa nyamana bâ'na?" "Si Fulan." Èolatè bi' pola padâ nyamana bâ'na bân ulama orèng soleh sadhunnya. Tadâ' padâ sakalè. Nyamana nèka tèng Yunus, ta' padâ bân ulama se-Indonesia, habaib se-Indonesia, sa-Mekkah, sa-Madinah, sadhunnya tadâ' sè padâ sakalè. Mangka bânnè bân habaib, bân kèyaè, bân sè toko, bân orèng soleh tadâ' sè padâ. Mon kèng padâ dhâbuna Allah, bi' sèngko' sapora, èpamaso'a sowarghâ. Nèka ghun nyamana para rabu. Dingedekku tadâ' sè padâ. Mator ka Allah, "Ya Allah, sobung sè padâ, ya Allah." Ra-kèra mon tadâ' padâ sakalè nyamana, ra-kèra sèra nyamana? Cè' sarana berarti, tèngghi. Mungkin tang kabhârno, mungkin. Tadâ' sè padâ nyamana. Bi' Allah Ta'ala pon parèksanè polè, mungkin èpakon tanya'aghi polè, mungkin eppa'an bân embu'en, embalakè'en bân embabinè'en ka attas bâdâ sè padâ mungkin. Bân olama, bân orèng soleh sadhunnya. Èlongghuwi polè bi' malaèkat ètanya'aghi, eppa'an bân embu'en napa ka attas otebbhu kabbhi. Tadâ' sè padâ sakalè bân orèng bhâghus sadhunnya. Orèng napa nèka berarti cè' sarana, tèngghi. Mon eppa'an bân embu'en ka attas bâdâ sè padâ, bi' sèngko' sapora, dhâbuna Allah. Tadâ' sè padâ. Mator ka Allah, sobung sè padâ, ya Allah. Bi' Allah Ta'ala èpakon tanya'aghi polè. Pola toman apolong sèttong majlis, sèttong majlis neng kabhâghusân bân orèng bhâghus, bân orèng soleh, bân para habaib. Olama orèng soleh sèttong majlis. Ètanya'aghi ka orèng ghânèka, ta' toman apolong bâlâkkanan. Artèna tekka ajhuwâl pentol bâlâkkanan, ta' toman ajhuwâl pentol è pangajiyân. Ma' polè maso'. Rojhâk bâlâkkanan, bakso ta' toman mara. Èparèksanè polè, mon bânnè sèttong majlis mator ka Allah Ta'ala, ta' toman apolong, ya Allah. Bi' Allah Ta'ala, mon toman apolong, bi' sèngko' sapora. Ta' èpamaso'a naraka, èpamaso'a ka sowarghâ. Èparèksanè polè bi' Allah, tanya'aghi, pola mè' toman apolong ngakan bâlâkkanan. Makè bânnè neng pangajiyân, tekka bârung sèttong. Toman bânnè neng bârung, pas Habib parappa'na ngobâ mèghi nèka neng sèttong. Ta' toman apolong sakalè rèya. Para. Mon toman apolong, tekka apolong ngakan, orèng bhâghus bi' engko' sapora. Akhèrra bi' Allah Ta'ala nèka èpakon tanya'aghi, pola toman kennal bâlâkkanan. Ta' kennal. Mon kennal bi' engko' sapora ta' kennal. Bi' Allah Ta'ala akhèrra pola toman kennal bân orèng sè kennal bân orèng bhâghus, bân olama, habaib, atau orèng soleh, orèng bhâghus. Lha ghânèka pas kennal para rabu. Dhâddhi toman kennal bân orèng, sè orèng ghânèka kennal bân olama bân orèng bhâghus. Nèka ghi' ollè syafa'at bi' Allah Ta'ala èsapora, burung sè èpamaso'a naraka, pas èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Mantan perkumpulan kaulâ bân sampèyan kabbhi. Apolong sareng Habib Alwi nèka arapa dâri Bhângkalan seppo kèng mas ta' kasokan alongghu ka attas, alongghu bâbâ karo napa. Ngèlo dinga sè laèn. Apolong mon para kèyaè, Habib Abdul Qadir Ba'bud, Kèyaè Musleh Bogela. Mandhâr nèka bânnè ghun apolongan neng arè samangkèn para bapa', para èbhu. Mandhâr ghu'-lagghu' nèka èpapolongan neng akhèrat sargana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân syafa'atta orèng-orèng bhâghus, teppatanna baginda Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, sanèka kèya ècarèta'aghi bâdâ orèng-orèng calaka' nèka èkamèmpè bi' kalowargana jhâ' ghânèka calaka' neng è kobhurân. Ajhâbis dâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani, kalowarga dân kaulâ ka'dinto calaka'. Sapopona napa jhâdi'in napana. Nyo'on syafa'at dâ' ka panjhennengngan. Syekh Abdul Qadir ajâwâb, "Toman ngajhi ka sèngko' orèng jâ?" "Bhunten." "Toman apolong bân sèngko'?" "Bhunten." "Dhâddhi ta' toman hubungan sakalè bân sèngko', toman asalaman bân sèngko' nyèddhing tekka' sakalèyan?" "Bhunten." "Yâ, atas nama apa sèngko' nyafa'atna ka orèng jârèya? Apolong bân sèngko' ta' toman, asalaman ta' toman, neng majelis pangajiân ta' toman, nyèddhing ta' toman." Ka'dinto Syekh Abdul Qadir Jailani, parappa'na panjhennengngan lèbât, ka'dinto orèng ka'dinto ngormat ka panjhennengngan neng sadhiyâna lorong, sehingga ècapo' abuna jhârâna panjhennengngan sè lèbât ghi' panèka. La, atas nama ghânèka para rabu, bi' Syekh Abdul Qadir Jailani nèka syafa'at nyo'on ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, Cabbhuttaghi sèksana bulân sè bâdâ è kobhurân. Marè ghânèka èkamèmpè, la èpasalamet èko, senneng neng è kobhurân kalabân syafaat Syekh Abdul Qadir Jailani. Nèka ghi' neng dhunnya Syekh Abdul Qadir. Nah, polè ghu'-lagghu' sè dâpa' ka akhèrat. Maka perkumpulan-perkumpulan tongghâl nèka, para bapa', para ibu, ngèrèng para habaib, termasuk kaulâ, kaulâ dhâddhi FPI nèka bânnè kèng cè' mampuna, lho, kèng terro ngambung ghu'-lagghu' ka Habib Rizieq. Karna orèng ka sowarghâ nèka ghu'-lagghu' napa? Rombongan. "Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara." Rombongan ghu'-lagghu' pakompol kabbhi mangkat kabbhi. Kaulâ kasabhârângan karo ngoca' dinah kok makè ngabudi ta' arapa. Sè penting termasuk rombongan. Nah, sossa kok pas lala bân bânnè. Nèka sossa, para bu. Dhâddhi samangkèn nèka abâsna pangajiân sederhana, sampèyan lagi bâbâ tongghâl nèka, tapè nèka para bapa', para ibu, bânnè pangajiân sederhana nèka, pangajiân sè agung, sè èbahas nèka napa? Èlmona Allah, kètabbhâ Allah, aghâmana Ghustè Allah. Sè abu-dhâbu marèna insyaallah Habib Abdul Qadir, potona baginda Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapa', para ibu, sè nomer duwâ' sè parlo bi' kaulâ sampayaghi ka sampèyan. Samangkèn nèka zaman la akhir. Syekh Jalaluddin As-Suyuti neng kètab Al-Isya'ah li Asyratis Sa'ah. Syekh Jalaluddin As-Suyuti nèka èkennal kalabân sebbhuttân Imam Suyuti. Bi' orèng èsebbhut kèya Imam Sayuti, kowa. Kèng sè bhender bi' dhamma sin neng kètab Suyuti, dhamma sinna. Nèka bânnè olama ghung-tangghung, nèka bânnya' angghi'na nèka termasuk Syekh Suyuti, Syekh Jalaluddin As-Suyuti nèka sè ngangghi' kètab Syekh Jalalain. Karowa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, Syekh Jalaluddin As-Suyuti èkaduwâi. Maka pas èkoca' Jalalain, èkoca' tafsir Jalalain, tafsirra Kè Jalal duwâ', Kè Jalaluddin Al-Mahalli, Kè Jalaluddin As-Suyuti. Lah, Syekh Jalaluddin As-Suyuti nèka adhâbuwâghi para bapa', para ibu, omor dhunnya nèka neng kètab Isya'ah li Asyratis Sa'ah. Li Asyratis Sa'ah. Dhunnya nèka bi' Allah Ta'ala, abiddhâ alam dhunnya nèka dhâddhiyâghi bi' Allah Ta'ala nèka coma pèttong arè akhèrat. Seddhengngan saarè akhèrat nèka 1000 taon dhunnya. "Wa inna yauman, wa inna yauman ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Dhing saarè akhèrat padâ bân 1000 taon neng dhunnya. Dhing saarè akhèrat padâ bân 1000 taon dhunnya. Berarti mon pèttong arè omorra dhunnya, dhing saarè 1000 taon berarti bârâmpa? 7000 taon. Omor dhunnya nèka molaè lambâ' dhâddhiyâghi sampè' kiyamat. Nèka aslina, dhâbuna Imam Suyuti, coma pèttong arè akhèrat, pas bâdâ bonus polè. Bonus sakèng nèka ta' onèng jhâ' bârâmpa. Sakejjhâ'. Di akhèrat nèka mon pas kadhung maso' naraka sataon akhèrat, nemmo lako gini. Naudzubillah min dzalik, mandhâr salamet tahajjud sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Lha, nèka dhâbuna Imam Suyuti pèttong arè omor aslina, pas tambâi bi' Allah. Artèna dâ' remma? 7000. 7000 taon, pas èparèngè bonus bi' Allah Ta'ala. Èparèngè embu. Kaulâ dhing labân ta' embu, nèka pas enga'. Pas enga' ka rèng pakès sè malè maghi' samalem lambâ', Pak. Maghi' kan èkennal lambâ' nyaman, kaulâ bi' kènè' embuna kodhu padâ. Èbâghi embuna. Nèka embuna, pas burung sè mellèya kana embuna manola. Enjâ' mon narèng-narèng pakès ongghu. Kaulâ carèta 40 arèna karasa èpakès dâlem makè kadir, sabbhân acarèta ghânèka nomor adâ'ân, nomor nya'kobhân, la karo padâ 20 orèng, 30 orèng ngalangghâr acarèta. Candheng pakès sè mellè, kok bâdâ orèng neng kanja samangkèn, Bang, aku dan kaulâ ra, kowa. Seppo omor ghi' 80 taon. Neng cak bâbâ kasokan gini. Bâdâ orèng ghi' sehat samangkèn. Ghi' ta' sebbhuttaghi nabi kaulâ. Aku napa sampèyan napa ngala' embun manola? Iyâ, cè' rèng trauma. Kira bâdâ embun maghi' mellèya itu. Iyâ, paragep maghi' ini. Kèng ta' ollè pèssè sakalè, mangkana embun. Para Bu, dhâddhi embun nèka ta' temmo jhâ' bârâmpa. Pèttong arè, 7000 taon, pas èembuin bi' Allah Ta'ala ta' temmo jhâ' bârâmpa embunna. Sedhengan Kanjeng Nabi èutus, Kanjeng Nabi nèka èutus, dhâbuna Syekh Jalaluddin As-Suyuti, dhunnya nèka la para' omorra 6000 taon. Para' omorra 6 arè akhèrat 6000 taon. Berarti ghân èutusa Kanjeng Nabi karè 1000 taon lebbi sakonè' sè dâ' ka 7000. Tèngghi. Samangkèn taon bârâmpa? 1444, bârâmpa? Nèka. Dhâddhi samangkèn lakar-lakar embun ongghu. La lèbât mon dhi 7000 taon jelas lèbât samangkèn nèka. Nèka bânnè dhi kaotossa Kanjeng Nabi, la dhi hijrana Kanjeng Nabi. Dhi Kanjeng Nabi dâri kaotos ka hijrah bârâmpa? 13 taon. Berarti mon dhi kaotossa Kanjeng Nabi samangkèn ollè bârâmpa? 1443, 44 kan ghi' buru maso', 43 ètambâi 13. Berarti ollè 1457. Kanjeng Nabi èutus 1000 taon lebbi sakonè' la omor 7000. Para' omor 6000 Kanjeng Nabi èutus. Berarti 1000 taon lebbi sakonè' la omor 7000 taon. Dhâddhi samangkèn sakitaran mon 300 taon nèka la bâdâ embun dâri omor aslina dhunnya. Omor aslina dhunnya nèka 7000 taon, pas ètambâi bi' Allah Ta'ala, tambâna mungkin lebbi 300 taon samangkèn tambâna. Nèka kaulâ bânnè pendapat kaulâ dhibi' nèka, lho. Tapè pendapat sèra Imam Jalaluddin As-Suyuti neng kitab Al-Isya'ah li Asyratis Sa'ah. Mènta Imam Suyuti nèka marabu, kiamat nèka samangkèn omorra dâpa' karè embuna, karè 300 taon. Maka tèngghiân akhèr ta' kasambu'. Bâdâ sè silaturahmi ka gereja, bâdâ orèng sakabây sè terbaru, festival Neng dan Gus. Kèyaè ngajhârin maksiat, tèngghi. Rabina tèng-tèng kota orèng. Bân-bânnè pesantren nè'-kènè' nèka, 20.000 pesantrenna. Pesantren Ka'bah 20.000, Ka'bah 15.000, Ka'bah pesantren jurang dhâddhi panutan para. Ta' kasambu', mungkin akhir zaman mangkèn. Artèna la para' ongghu mangkèn nèka. Ta' kasambu'. Sampèyan arasanan, ra. Nèka parlo èpadâpa' ka sampèyan, ghulâ bân sampèyan ma'lè salamet. Ta' noro' kalakowan-kalakowan sè tongghul ghânèka. Bâdâ sè ngobâ'â Al-Qur'an. Polana rèng binè' ollè saparo, rèng lakè' ollè duwâ', rèng binè' ollè sèttong, emansipasi wanita, èkowa ta' cocok. Bâdâ sè ngobâ'â napa kesamaan gender, rèng lakè' bân rèng binè' padâ kodhu berperan, mon rèng lakè' dhâddhi presiden, kodhu rèng binè' bisa, mon rèng lakè' dhâddhi menteri, rèng lakè' dhâddhi direktur, manajer, rèng binè' kodhu bisa. Bâdâ sè tongghul ghânèka. Qur'an la ta' cocok. Neng Qur'an èpakon neng norma, "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimnas salata wa atinaz zakah," neng Al-Qur'an. Ahlan wa sahlan Ki Syamsuddin ngèrèng. Yo, bâ, samangkèn kalowar dâri ulama kabâdâ'ân man ta' nyaman. Lah, kan bâdâ neng hadis ghânèka. "Takhrujul fitanu minhum, takhrujul fitanu minhum, wa tarji'u ilaihim." Ghu'-lagghu' ding akhir zaman fitnah kalowar dâri para ulama, abâli ka para ulama. Maka nèka para rabu tandhâna kiamat nèka la bânnya'. Orèng mokka' aurat, orèng bu'-mabu'ân, orèng amar ma'ruf ta' èbâghi, orèng bhâreng mongkar saponsorraghi. Nèka kan bârâmba dhâbuwâghi hadis nèka. Napa bu'-mabu'ân, tongghul sabu-sabu, minuman keras bânnya', perzinahan bânnya', bânnya' ulama weng-nyeleweng neng kabâdâ'ân. Lah, kaulâ bân sampèyan para rabu pagghun tongghul dhâbuna Ki Salim, jhâ' fanatik ka sapa'a bhâi, tapè kodhu fanatik dâ' ka Allah bân Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duwâ' ghânèka sè kodhu toro', karna duwâ' ghânèka mesthè bhendher. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Atoro' dâ' ka Allah secara mutlak, atoro' dâ' ka baginda Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara mutlak. Secara mutlak, toro' napa bhâi. Mon salaèn sè duwâ' ghânèka abâssaghi bi' sampèyan para bapa', para èbhu. Mon cocok ka hokom, cocok dâ' ka Allah bân Rasul, cocok dâ' ka Al-Qur'an bân hadis, toro'. Tèngghi. Mon ta' cocok, jhâ' toro'. Makè kèyaè, jhâ' toro'. Makè ustad, jhâ' toro'. Makè tokoh, makè seppo dâri tokoh kancana orèng wali, pagghun jhâ' toro'. Makè engko' dâri mulai wali. Makè engko' mon sala ka Qur'an bân hadis, jhâ' toro' bâ. La nèka hokom mutlak ka kaulâ bân sampèyan. Neng Jember nèka bâdâ tarekat nyamana. Kaulâ katamoyan Habib dâri Jember malem abu-dhâbuwân adhâbu. Santrèna nèka 15.000. Dhing tarekat nèka èbâca bân bulân sakalè bân malem Jumat Manis, dâri Jakarta, dâri Kalimantan, Sulawesi, dâri Medan, Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ', bhâtang kabbhi. Dhing marè ghânèka pas salaman ka kèyaè lakè' binè' kabbhi. Ètoro'a napa ta' ètoro'a? Sala napa bhender? Nèka bi' orèng èkoca' wali bârâ' musim molja. Santrèna lakè' binè' dhing la amèta, dhing la molja, acabis ka kèyaè kabbhi. Pun Habib ghânèka ghun para semma' roma èkodhâbun malem. Nèka bi' orèng èwaliyaghi. Mon kaulâ enten ta' wali, ghi wali ghi padâ bunto'an kènè, waliyus syaitan. Kancana sètan sesat dan menyesatkan. Tadâ' orèng ro'-woro', orèng ngastètè, orèng pojhung aghâma Islam manyèlèwèng tong kaulâ ghânèka para rabu. Habib Taufik Pasuruan. Dâ' bâdâ sè malangka dâ' syariat. Sobung para rabu nyemur. Habib Rizik, bâdâ sè malangka. Kè Taifur, Kè Ali Karor, Kè Bunyanyar, Kè Tabata, seumpamana. Sè bhender è dâlem pesantren, rok-morok kètab, ka bâdâ sè malangka ka kètab. Enten para rabu nyemur. Sidogiri, seumpamana. Bâdâ sè malangka ka kètab dâri Al-Qur'an, dâri hadis, dâri sunnah, dâri ulama. Enten. Sè abâi para rabu sè molja, mon kèng nèka sala, mengampanyakan ka kabhâtalan, ka ta' bhendherran, kasala'an, kasessatan, kaulâ bân sampèyan pagghun ta' atoro', tapè pagghun nèka napa berpegang dâ' ka Al-Qur'an bân hadis, mènangka ghânèka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lampana baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka mènangka utusanna Allah. Berarti atoro' Rasulullah, berarti atoro' Rasulullah nèka berarti atoro' dâ' ka Ghustè Allah. Sedhengan parèng atoro' ka Ghustè Allah nèka jaminanna sowarghâ. Nèka kaangghuy paghângan kaulâ bân sampèyan akhir zaman. Bi' kaulâ èterrangngaghi secara na'-na' tong kaulâ nèka, sampè' di kalangan pesantren nyaèn sè ghibâ, sè papaddhâng sè ghibâ ca'-kènca'. Bi' kaulâ terrangngaghi napa? Bânnè kèng è dâlem rangka ca'-ngoca'èn otabâ nyella nyacat para kèyaè sè alako bânnè. Tapè è dâlem rangka bi' kaulâ ka sampèyan nèka para rabu, kaulâ bân sampèyan ma'lè ta' terpengaruh kalabân kacobâ'ân-kacobâ'ân sè terjadi neng akhir zaman kaulâ samangkèn. Karna omorra dhunnya, mètorot Imam Jalaluddin As-Suyuti, samangkèn nèka coma karè tambâ'ânna dâri Allah. Tambâ'ânna la bânnya', mon parkèra'an la lebbi 300 taon tambâ'ânna, pon. Terros bilâ kiamat nèka, para? Èngghi ta' temmo. Tako' tambâ'ânna pas dâ'-padâ bân omorra dhunnya. Sèttong èbu, ya kan padâ ta' temmo, tèngghi. Bisa dhâddhi tambâ'ânna omor ghânèka, bisa dhâddhi ta' sampè', dhâddhi kasokanna Allah. Pokokna para'. Kèng orèng tinggal kabâlâ bhâi kowa. Jhârâng molaè dhân kaulâ ghi' kènè', lambâ' ran para' malolo kiamat, pan. Jhâ' la andi' pèyo' kaulâ samangkèn para' malolo, ko. Kaulâ ghi' bâk tangè mon tanya-tanya, ko. Tandhâ tinggal kabâlâ. Ya, pokokna para' sanèka. Bilâ ghi' ta' temmo karo musim. Mon pas ètafsir taon, èngghi, karo kan bâdâ pidatona kèyaè tafsir taon. Taon bârâmpa kan pas la lèbât, jâ' orèng ètanya'aghi. Ma' lèbât kiamat la satèya. Bâdâ sè tao kèyaè. Sabbhân pamerkèyaghi taon sekian kiamat, korang rèya, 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 rèya. Pas lèbât. Ini ta' temmo. Kanjeng Nabi bhâi ta' onèng ka kiamat nèka. "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Tadâ' orèng sè ètanyaè masalah kiamat lebbi tao tèmbhâng orèng sè atanya. Tadâ' lebbi tao, artèna ta' lebbi tao. Padâ ta' tao na' Madhurâna para bapa', para èbhu. Lah, dhâddhi karna tongghâl ghânèka samangkèn la para', para'an bilâ, napa bisa 5 taon aghi'? Enten mon 5 taon aghi'. Bisa 50 taon aghi', bisa. Karna runtu'na tèngghi Imam Mahdi ghi' nèka. Bisa bârâmpa polo taon aghi', bisa 100 taon aghi', bisa 1000 taon aghi'. Kèng cora'an Acora' samangkèn tatengnger nèka napa rajâ sara kabâdâ'ân. Acora'an la para'. Polana kadholiman neng sadhunnya samangkèn, nèka la rèng Islam la cek-peccek kabbhi neng man-kamman, termasuk neng Indonesia nèka ta' bisa bergerak orèng Islam. Sampè' samangkèn